Bon apremidi, nou bilten nouvel milye lazournen pour sa Zedi le 14 Septanm. Dan nouvel ozordi, annan Konsey Minis ki'n aprouv de lamannman dan lezislasyon ki gouvern peyman 13yenm mwan saler. 19yenm kolok HIV SIDA Losean Endyen pou fer Sesel an Novanm. Gouvernman i kontinyen avek son plan pour annan plis bond a lonterm, la avek de nouvo ki pou dire pour 10 an. Nou al lo bann detay aprezan. Konsey Minis in aprouv de lamannman dan lezislasyon ki gouvern peyman 13yenm mwan saler. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki'n fer sa lanons avek medya bomaten, letan i ti pe koz lo bann desizyon ki Konsey Minis in pran dan zot rankont ki fer tou le Merkredi. Enn parmi sa de lamannman, se ki bann endividi ki zot lapey plis ki 45 450 roupi par mwan pou aprezan kapab ganny peye 13yenm mwan, me sa i reste a diskresyon zot anplwayer. E sa lot lamannman i annan pour fer avek peyman 13yenm mwan saler pour bann endividi ki'n sorti dan lanplwa avan 1 an, parey lalwa ti'n preskri avan. Nou pe dir i devret baze pa si ou ti ankor dan sa travay le 31 Desanm, me si zanmen ou kite, ou devret kapab ganny en proporsyon ou 13yenm mwan zour ou pe kite. Zis parey tou anplwayer, ler en travayer i kite, zot donn ou ki enkli konpansasyon. Si ou annan leave ki'n ganny convert, in fer cash, etcetera, zot pey ou tou sa bann benefis. Be enn sa bann benefis i devret, ler ou pe kite, en proporsyon ou 13yenm mwan. Alor sa se premye sanzman. Dezyenm sanzman, se nou krwar sa limit 45 450 i devret reste. Si ou ganny par lao sa limit, sa ki gouvernman i kapab, sa ki lalwa i devret preskri, se ou osi ou entitled pour en 13yenm mwan, me benefis taks ki tou dimoun i gannyen lo en 13yenm mwan, ki esansyelman taks i zero, i ava aplikab lo sa premye 45 450. Sa morso ki par lao sa, i a pey taks normal. Me selman ou ganny ou 13yenm mwan, parey nenport ki. Akoz sinon, i fer en lenzistis dan sa landrwa travay. Alor nou pe dir, be oke, omwen lo sa 45 450, i ganny tax free, par lao sa i ganny son saler, me selman i a pey son taks lo la. Konsey Minis in osi aprouv plizyer nouvo mezir ki pou ed ladwann pli byen zer lenportasyon prodwi komersyal ki rantre dan pei atraver avyon. Sa i akoz in annan en logmantasyon dan lakantite dimoun ouswa biznes ki pe servi terminal pasaze kot erport pour tir zot bann prodwi dan plas fer kargo. Vis Prezidan Afif i dir ki sa i en konsern pour Konsey Minis, vi ki sa kalite pratik pe met retar dan plizyer lezot prosedir erport. I pa ilegal li, akoz in peye son kargo li. In peye son excess luggage, e parler zot pe pey ziska 1800 roupi par pyes luggage, zis pour met lo avyon, akoz pe vin ek zot, olye fer li pas par kargo. Me problenm i koze parski ler nou ariv kot nou erport isi, ek son grander ki ete, ki ou, ou pe debarke, e standar erport se ki ou sorti depi ou premye mars peron avyon ziska ou ariv deor kot ou bann fanmir vin zwenn ou, i devret an mwayen 40, pa plis ki 30 minit, 40 minit par ler. Me avek sa konzesyon, ler ou pas imigrasyon, ki i bokou pli vit ozordi, ler ou ariv kot ladwann, sa i annan dimoun, zot pa pe fer nanryen ilegal zot. Zot pe deklare zot kargo. Si in vin ek son 50 pyes oubyen son 75 bagaz, i deklare li. Me napa landrwa pour process tou sa dimoun la. Sa landrwa pa'n ganny konsevwar dan premye lye pour en landrwa kargo sa. Se en landrwa pasaze, en terminal pasaze. I pa en terminal komers pour kargo. Me dimoun in melanz sa de ansanm, ki vin prezan en konzesyon. Ki ler dimoun i arive, ou bezwen esper sa dimoun ki pe pas 15 morso valiz, zot pe al ouver pour gete, pour fer deklarasyon, oubyen pour pran bann detay, apre pour donn li en morso papye pour verifye tou keksoz ladan, e i pe pran letan. 19yenm kolok HIV SIDA Losean Endyen pou fer Sesel an Novanm. I fer 3 an depi ler dernyen kolok ti fer akoz lenterferans COVID-19. Sa lannen, kolok SIDA pou anmenn ansanm reprezantan senk pei, sa se Madagaskar, La Réunion, Maurice, Comores e Sesel, pou diskit lo sitiasyon HIV SIDA e pou partisip, pou partaz, pardon, konesans. Zot ekspekte annan apepre 200 partisipan. Sa kolok pou trwazyenm ki fer Sesel, dernyen ti an 2015. Dokter Anne Gabriel i chairman komite lorganizasyon kolok. I en loportinite pou fer lavwa tande lo HIV, lo epatit, akoz zot bann pandemi ki ganny oubliye souvan. E i en loportinite pou bann zenn konn en pe plis lo HIV, pou tou dimoun fer diferans o nivo HIV, swa personnelman oubyen dan son lanvironnman. Si en dimoun pa ankor fer son tes, pa'n zanmen fer en tes, in la i son ler pou li fer son tes HIV. Si en dimoun in deza ganny teste, i pa lo tretman, la i en loportinite pou li vin devan e pran son tretman e ganny trete byen. Si ou'n arete pran tretman pou en rezon ou en lot, la i ou loportinite vin devan, pran byen ou tretman. I annan bann tretman konmela ki pli fasil pou pran. I annan bann latizann ki pli sofistike, ki annan zis en pilil pou pran, vini, vin devan. E la, ou a kapab fer en diferans dan ou lavi, ou a kapab vwar ou zanfan grandi, ou a kapab akonpli ou bann proze dan ou lavi, si ou annan ou lakaz pou ou fer, si ou annan ou travay pou ou fer, i annan ou bann keksoz dan lavi, e si ou kapab viv avek HIV. Gouvernman in pret en total 238.9 milyon roupi okour sa de dernyen kar lannen atraver son bann bonds 10 an. Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers i dir ki pli soutenab pou bann det ler gouvernman i pret larzan dan term bond a lonterm. Gouvernman, atraver Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, in lans son nouvo bond pou en dire 10 an pou sa trwazyenm kar lannen. Sa bann bond i en fason ki gouvernman i pret larzan avek bann lenstitisyon ek endividi pou li kapab kouver son bann depans okour lannen. Pou sa enn bond, gouvernman ti pe demann prete en sonm 75 milyon roupi, kot bann lof la in ariv 204 milyon roupi. Apre bann analiz, gouvernman in pret 104 milyon roupi, dan ki 75 milyon i bann lof sorti kot envestiser konpetitiv, tel ki lenstitisyon finansyel, e larestan 29 milyon sorti kot bann envestiser non konpetitiv, tel ki bann endividi. Dan dezyenm kar lannen osi, gouvernman ti lans en bond 10 an, kot i ti pe demann prete 100 milyon roupi, bann lof ti ariv 254.9 milyon roupi, e gouvernman in pran 134.9 milyon roupi ladan. Kot 95 milyon in sorti kot envestiser konpetitiv, e larestan 39.9 milyon sorti kot bann envestiser non konpetitiv. Oparavan, gouvernman ti al plis ver bann bonds e bill avek en matirite pli kourt, akoz ki prezan i pe al ver bann ki pli lonterm. Dick Labonte i Direkter Zeneral pou Zesyon Det dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers. Lo kote gouvernman, i ed nou to lengthen nou maturity of nou debt profile, konmsi pa vin en presyon lo nou pou repey sa bond imedya, dan limedya, so nou pran en pe letan, nou ganny letan pou ranmas larzan, fer savings ki ler i mature nou kapab repeye. E lo kote lenvestiser tou, i ed zot pou ganny interest rate pli souvan, pou 10 an par egzanp, e nou bann bond nou pey li semi-annually, which lentere i ganny peye de fwa dan en lannen. So i ed zot pou kapab annan en income asire dan en peryod letan, e zot kapab osi byen planifye zot lekor. I pa vedir ki nou pou redwir nou bond 3 an, 5 an, 7 an, sa pou annan, depan lo kantite volim bond nou pe issue. Lo kote Treasury bills, sa pou kontinyen annan dan marse, selman lakantite ki nou ofer i pa pou substantial parey dan lepase. Alokazyon 30yenm laniverser legzistans formasyon klib lanvironnman dan bann lekol atraver pei, ouswa Eco School, en legzibisyon in ganny organize e bomaten dan zarden Camion Hall. Sa i par bann lekol, kot zot pe demontre plizyer stall avek materyo resiklaz. Letan i ti pe lans sa aktivite dan zarden Camion Hall, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti felisit e remersye bann aktivis e manm Eco School dan bann lekol. Minis Valentin in dir ki progranm Eco School i merit form par progranm letid skoler. Malerezman, nou pa ankor dakor lo en versyon Kreol pour sa mo Eco School. Me lobzektif in fini anzandre. Apre 30 an, nou anvi vwar plis rezilta sa linisyativ antre dan lavi toulezour. Sa progranm in kree bokou zeritye ki ozordi zot annan sa kapasite e volonte pour war en Sesel ekolozik e en Sesel kot dirabilite i vin en fason viv. Mon donn mon langazman ki mon pou kontinyen apiy sa progranm dan lavi skoler. Mon ti a swete ki sa progranm i antre dan curriculum lekol e ki tou etidyan i ganny sa sans devlop sa lanmour e sa relasyon avek son lanvironnman. E anmezir ki nou rode ansanm ki mannyer nouvo faz Eco School pou ete, annou osi rode ki lezot progranm ki nou kapab fer antre dan lavi skoler, ki zot osi zot ava sirviv 30 an ou plis. Pas en apremidi agreab zot tou. Bon apremidi.